Saya suaminya Iyo. Iya, Pak, yang kecelakaan tadi. Ini, Pak, saya teh baru ada uang 2,5 juta. Boleh segitu dulu nggak? Alhamdulillah. Ya udah, Pak, terima kasih. Kumaha, Tis? Boleh, Pak. Itu buat biaya operasi. Masya Allah. Berapa, Pak Odi? Ya seikhlasnya Dedi aja atuh. Aduh. Saya cuma ada 200 ribu, Pak Odi. Nggak apa-apa, Dan. Nanti saya kembalikan lagi ya. Iya, Pak Odi. Nggak apa-apa. Pur. Cang abis. Oh begitu. Ya udah dah. Gimana, Jak? Si Udin lagi kagak pegang duit. Assalamualaikum. Salam. Din, Be. Gua dulu. Iya, Be. Tadi si Harun kemari lagi. Katanya mobilnya dilepas 110 juta. Babe masih mikirin mobil. Masih. Mengapa? Be, tahu kagak? Istrinya Tisna lagi di rumah sakit. Dia butuh duit. Masa kita foya-foya? Sementara orang lagi susah. Eh Din, beli mobil mah kebutuhan gua, bukan poya-poya. Lagian gua udah pinjemin si Odi. Oh, kirain. Jangan O doang, lu nulungin kagak? Udah, Be. Tadi ketemu Pak Odi di jalan. Berarti kita sama ya. Be, mobilnya warnanya apa? Au, ah, gelap. Odi, Iya, Pak Ji. Katanya tadi lu butuh duit. Iya. Nih, Alhamdulillah. Makasih, Pak Ji, makasih. Mudah-mudahan mantu lu cepat sembuh ya. Amin. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih Pak Haji yang sebanyak-banyaknya. Aduh. Makasih. Iya, Pak. Alhamdulillah. Tapi masih kurang 500 ribu lagi, Pak. Iya, Pak. Ya, bapak saya udah dapat pinjaman 1 juta dari Bang Tajudin, Babe, sama Pak Haji Murad. Tapi masih kurang 500 ribu ya? Masya Allah, Jak. Rumah sakitnya nelpon lagi. Ini gua ngomong dah. Jangan dimarahin ya, Jak. Nanti istri saya operasinya nggak rapi gimana? Kagak. Halo, Pak. Iya, Pak. Jadi begini, Pak. Duitnya baru kekumpul 2.500.000, Pak. Gimana kalau dimulai aja, Pak? Yang penting sembuh dulu. Oh, begitu. Iya deh. Maaf, Pak. Gimana, Jak? Operasinya udah dimulai. Ya, tapi kan tetap butuh uang buat beli obatnya. Tuh, gimana tuh, Jak? Saya mesti gimana lagi? Ya udah, gua pinjam dulu dah sama orang-orang, ya. Saya ikut. Kagak usah, lu tunggu sini aja. Pak Odi, tadi dicari Ngan Tisna, katanya nggak bisa ditelepon. Ah, bisa kok. Ah, tadi kata Ngan Tisna nggak bisa ditelepon. Mot, saya lagi buru-buru. Jangan ngajak debat. Ah, lu. Lim! Lim, gua pinjam duit dong. Buat apaan? Bantuin si Tisna, bininya kecelakaan. Bukannya gua kagak mau bantuin, Jak. Lu kan tahu sendiri gua lagi nganggur. Lah, motor gua aja masih diservis di bengkel. Bapak lu ada duit kagak? Mana gua tahu? Lu tanya aja sendiri. Ya lu tanyain dah. Ya ilah, Jak. Jangankan nanyain masalah duit, Jak. Babe gua kalau ngeliat muka gua aja dia udah enek. Emang babe lu masih kesel gara-gara rumah tangga lu berantakan? Udah tahu pakai nanya lagi. Ya. Kecelakaan kenapa? Di rumah sakit mana? Sebentar, ini beneran apa penipuan? Aduh, kamu gimana sih Pur? Sudah suruh tanya Tisna belum? Gini aja, kamu ke rumah aja dulu, soalnya saya mau langsung pergi, ya? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunga, kita berangkatnya siang ini ya? Lah, katanya malam. Nggak jadi malam, tapi dimajuin. Jadi pada asar. Bu. Masaknya udah selesai? Belum, Pak. Baru sebagian saja. Sisanya Mbak Surti sama Mbak Isa lagi masak di dapur. Masih lama. Kita berangkat ke rumah makciknya sekarang aja ya? Ya masih lah, Pak. Belum didinginkan dulu, terus di packing. Sudahlah, Bapak sama Bunga saja yang berangkat duluan. Ibu sudah siapkan kok merendang untuk makcik. Aduh, ibu ini gimana sih? Yang diundang kan sekeluarga. Masa yang datang Bapak sama Bunga aja? Ya habis mau bagaimana lagi, Pak? Pesanan ibu kan belum pada jadi. Bapak mau ya pesanan ibu di-cancel lagi? Bapak! Ini rendang buat Maci Ato. Loh, kok belum ganti baju? Kalau ibu nggak ikut, Bunga nggak mau ikut. Wah. Wah, kenapa, Pak? Bapak nggak enak sama Cing Ato. Aku ke rumah Obet dulu ya. Iya, makasih ya. Kan, Ani. Bang Ojak udah ngirim paketnya. Oh iya, lupa. Maaf nih resinya. Makasih. Maaf nih. Boleh pinjam duit nggak ya? Buat apa? Istrinya Tisna masuk rumah sakit. Ih, aku sama Cencen udah udunan buat bantuin Kang Tisna. Oh, alhamdulillah, makasih dah. Ya. Iya. 2,5 juta, Pak. Sewaktu telepon rumah sakitnya sama kamu, Tis, bilang aja uangnya ada segini gitu. Iya, Pak. Halo? Saya suaminya Iyo. Iya, Pak, yang kecelakaan tadi. Ini, Pak, saya teh baru ada uang 2,5 juta. Boleh segitu dulu nggak? Alhamdulillah. Ya udah, Pak, terima kasih. Kumaha, Tis? Boleh, Pak. Alhamdulillah. Terus sekarang mau ditransfer ke mana, Tis? Mau ditransfer ke bank, Pak. Katanya ke rumah sakit. Kenapa ke bank? Ya ditransfer dulu ke bank atuh, Pak. Nanti orang rumah sakitnya ngambil ke bank. Ah, ini jadi ribet, Tis. Ah. Tis! Tis! Tis, gua kagak dapet pinjeman. Nggak apa-apa, Jak. Yang penting mah ditransfer dulu. Ya udah yuk gua anter yuk. Tis, Bapak ikut. Nggak usah, Pak. Bapak mah di sini aja ya. Ya. Ayo, Jak. Es dawet bikin seger buger. Cuy. Es dawet dong, cuy. Boleh dah. Iya. Lu ngapain di sini, Lip? Kagak, Be. Iya. Motor lu udah bener belum? Kagak tahu, Be. Iya. Kagak. Motor lu nu liatin. Cuy, es dawetnya. Kagak jadi. Tis. Gue dapat pinjaman dari Pak Sopian nih, 500.000. Alhamdulillah. Makasih ya, Pur. Ya. Ayo, Jak. Kita langsung ke bank. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Tati. Mbak, Surti udah beres bikin rendangnya. Saya juga udah beres bikin kuenya. Nih. Halo? Iya, ini lagi mau ke bank. Uangnya 3 juta pas. Iya, Pak, tolongin istri saya ya. Jak, ayo Jak, cepet Jak. Suku cadang motornya lagi kosong, Bang. Kira-kira berapa lama adanya? Besok ada kok. Tapi harus DP dulu, Bang, biar kagak diambil orang barangnya. Berapa duit ya? 400.000. Iya dah. Dari rumah sakit? Bukan, Jak. Ini mah nomornya Iyo. Halo, assalamualaikum, Mi. Masya Allah, Mimi udah sadar. Gimana operasinya? Masya Allah. Jadi siapa tuh yang tega bilang Mimi kecelakaan teh? Ya udah tuh kalau begitu Mami. Alhamdulillah. Kenapa? Ternyata Iyo nggak kecelakaan, Jak. Tadi Iyo nelpon bilang kalau ibunya yang sakit udah sembuh. Lah, Iyo nggak kenapa-napa? Enggak. Jak, rumah sakit telepon lagi. Halo? Belum, Pak. Belum nyampe, Bang. Hei, penipu. Di mana lo? Ah, mati lagi. Orangnya.